Govorila sam naravno na čanik. Hajde da ode mi iz torbe, eto. A ne, izvini, evo mi ga u džepu mi je. O beduinu mentaču jedan, Puzravcu jedan. Šta lupaš stavi vratima, bre? Šta lupaš be toliko vratima, bre? Ti kupila ovaj auto, bre? Izvini, mobilni mi je u torbi. De, u torbi, deti ti je torba. mi tu torbu je dole, mobilni. A ne, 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 evo ga i on je ovdje, izvini. Oooo, Budalo jedna budalasta, budalo jedna budalasta, Ćoro Ćoravi, Ćoro, e sad ćeš da uđeš u kola, sad ćeš da u kola. Mrstamo, ajde.